Mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwaumanĩe ĩvithũkĩa yĩla yatwaĩĩw'a kavindanĩ kala atongoi ma ngalĩko ya ũlei meĩtonyeleele Kikuyu kauntinĩ ya Kiambu ndambũkanĩ yoo ya kĩũteti. Ayasya volisi nĩmekisye nzeve ya kwĩtĩkya methoi kũvalany'a ene nthĩ ala meũivikĩte ndambũkanĩ ĩno. Easya mũyũmbe wa Kikuyu Kimani Ichung'wah akwatĩanĩte na President William Ruto kĩeleelonĩ kya kũnyamasya ateti ma ngalĩkonĩ ya ũlei aithingĩlĩĩla kwĩnũkw'a mũsyĩ kwoo kwa atongoi ala makwatĩanĩte na President Ruto. Purity Mũnyao ena maũvoo. Mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwaumanĩa ĩvithũkĩa ya ũlei ĩla yeethĩwa yĩla atongoi ma ũlei me ũtata kũvika Kikuyu kauntinĩ ya Kiambu kũneena na ene nthĩ, vala Gachagua ũkwasya volisi nĩmamekĩsya nzeve ya kwĩtĩkya methoi na kũmathanga na isasi. Tumekuwa pale tukikuja na akina Kalonzo na akina Matiang'i. Polisi wametuvamia na risasi, wakatumwagia na tear gas. Lakini kwa sababu mimi ni mtoto ya Mau Mau, nimesema lazima niingie Kikuyu. Harambee! Harambee! Gachagua nĩwamũtũla mũtĩ mũyũmbe wa kĩsio kĩĩ Kimani Ichung'wah, ayasya nĩwe ũkwatanĩte na Mũsumbĩ Doctor William Ruto kũnyamasya Kenya na atongoi ma ũlei. Kiongozi wa Mlima Kenya ni gani? Nani kiongozi wa Mlima Kenya? Nikiwa hapa Kikuyu, niko nyumbani, siko nyumbani? Wewe Ichung'wah, wewe hapana wetu. Tabia zako, tabia zako Kimani Ichung'wah, umeshikana na William Ruto kuhangaisha jamii ya Wakikuyu. Ni makosa kubwa sana Ichung'wah. Hawa watu ya Kikuyu walikuchagua mara tatu, kutuma polisi na risasi na tear gas kupiga wale watu ambao walikuchagua. Harambee! Kavindanĩ kau, Gachagua nĩwathingĩlĩla kana atongoi ala mavũnyanĩie mwene nthĩ na kũũngama na Mũsumbĩ Ruto no nginya menũke ũsakũaninĩ mwakanĩ twendete. Hapo mlimani nimetangaza Operation Fagia ya kufagia wasaliti wa jamii yetu. Nikisema harambee, mnasema fagia. Harambee! Wasaliti wote, UDA, wheelbarrow, Kimani Ichung'wah, wa Muratha, wa Machukuru, Soprano, na Kasongo, na Kasongo. Wangapi wanasema tufagie Kasongo? Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo, nyie nĩtawa Purity wa Mũnyao.